Mahoy Buchanan, and you're listening to VOC FM 95, 96, 97, 101 FM. Ebudlelwane nekubeketelelana eSwatini. Lolu luhlelo lolethelwa inhlangano yakanaTIC letfolakala enhlangano ibambisene nemsakato weliphimbo lelibandla iVOC FM. Lolu luhlelo lwakho lolungena njalo ngaboLwesihlanu kusukela nga-9 kuya ku-9:30 ekuseni. Asikubingelela siphinde sikuvusele mlaleli ehlelweni lethu tebudlelwane nekubeketelelana eSwatini. Lokukhuluma nguye Hlonipha Mkhwanazi losuka khona kanaTIC isihlangano esigodini esinamandla eshiselweni. SinganaTIC ke siyinhlangano lena lebuke kakhulu tindzaba tekufikela kuhlukubetana emakhaya, siphinde sibuke tindzaba tekuthi sifikele ukuthi bantwana bakhulelwe. Mlaleli ke njengaloku sibhizi kwevikini actually tinyangeni letsetendlulile emafikini ladlulile solo sikhulumisa tona tindzaba tekuthi ingabe umntwana kufuneka atiphatse njani nekuthi ke ingabe umntwana ufikeleka kanjani ukuze kuthi ke angatitholi asatkanza angumntwana losasengodini ukuthi ke sekuyakhulelwa kani phela usesesikolweni. Sibukile ke incumbi yatinto Dr. Phitse ukuthi namuhla mlaleli siphinde sibuke lokuthi ke nangabe sekwentekile loyo mntwana wakhanza lokuthi ayalekile noma kungakatholakali loyo lokulayeka lokuthi alayekiteke kahle ayalwe ukubahli batali bakhe. Nangabe sekwentekile ke lokuthi loyo mntwana soyakhanza sosengodini ukuthi ke sovele ugcina ukhulelwe. Sitawubuka ke lokuthi ke ingabe nasekakhulelwe lo mntwana lokukhulelwa kuyini tinto letingahle kutibange esilomntwana asachubeka nalokuthi ke utethwele. Siphinde sibuke nalokuthi ke ingabe yini phindze tinto letingaphindze tibe yinkinga kulona mntwana lotawutalwa atalwe ngumntwana. Mlaleli ngakachubeki katse nalesi sihloko sethu angithathele lithuba lokuthi ke nginikete umlingane wami ukuthi avusele umlaleli. Siyabonga Mkhwanazi, siyamvusela umlaleli emakhaya. Siyacela nje chubeke ahlale nathi kulesikhathi lesikhothaba khona ngaso lapha. ngolithankambule losebenta kanaTIC lovikelako ikakhulu kutenhlala kahle kanye nato leti tekukhulelwa kwebantwana. Asibonga Msuthu. Mlaleli njengaloku sengishilo ukuthi namuhla ke sitabe sibuka nasi sihloko lesithi ke ingabe tinto letentekako kumake lomncane asesetethwele ingabe kuyini letinto letentekako kuye nekuthi sibuye futhi ukuthi letinto lebese tiyendeka kulona mntwana lobese uyatalwa atalwe ngumntwana ingabe tinto longakhanza ukuthi ke tihamba lo mntwana bese uhlangana nato ukusho ukuthi sitabe sibuka implications of teenage pregnancy kuloma ke siphinde sibuka ukuthi ke how does teenage pregnancy affect the babies lokusho ukuthi kubalimata kanjani labantwana noma kuba tsinza kanjani labantwana labancane lababona badala ngilabantwana. Sibukile ke evikini lephelile emlaleli ukuthi nasibuka lesihloko sekuthi se-teenage pregnancy prevention noma kuvikela ukukhulela abantwana. Lapho khona sibukile sasho ukuthi esikhatsini lesiningi even lakithi thina la kaNgwane lokubangela kakhulu ukuthi abantwana batikhanze sebasengodini ukuthi bakhulelwe ikakhulu indlala. Indlala ke siyade even ukuthi cishe live lonke ngathi cishe nababuka letinombolo leticwaniso setentiwako bakhanza ukuthi cishe ke half webantu literally labangetulu kwa half even baphethwe indlala. Siphinde siyadi ke ukuthi vele sike saba naso somise eminyakeni lendlulile lokunamuhla lokuphindze kwanyusa lelizinga lekuthi bantu babulawe indlala even
uyati ke mlaleli ukuthi umuntu nakaphethwe indlala dinengitindo lakatendako lokhanza ukuthi uzama ngato tonke indlela ukuthi ekugcineni alale adlile ngoba phela kuthiwa lijahasiso vele angeke umuntu ukuthi angakwadi ukuthi angalala nje angadlanga akwadi ukuthi aphile angadlanga siyaphila lamakhaya siphila nabogogo lasebanatha nemaphilisi aboshukela amaphilisi abo BP lokufuneke nabo badle lokhanza ngalenye ilanga ukuthi vele lo mntwana lokhona lakhaya sekwaba nguye umuntu lolethe amaplastic lakhaya emaplastic aqhamuka kanjani aqhamuka ukuthi ukhanze ukuthi leyo mntwana vele so wathandzana nemuntu lomdzala kunaye lotakwati ukuthi bese yena uyakwati ukuthi amuphe leyo mali naloyo mntwana atakwati ukuthi angene esitolo amane akwati ukuthi athengathenge lawo maplastic batakwati ukuthi badle ekhaya lokhu thina sekuthatha sikubuka sithi abantu labasebenta tona tindzaba tebantwana kubonakala lokuthi sekunebucala lobukhona lapho ngoba esikhathini lesiningi nangabe sekwendeka ukuthi ungumntwana omncane wena sowuqalile unebudlelwane nomuntu lomdzala sebeyahamba lobudlelwane sebufika lapho khona sokhanza ukuthi vele senigcina seniyalala nalomuntu lomdzala solala nemvana under le umthetho wesodova vele lokho kuyasho lokuthi sekunebucala losebendekile lapho ngoba umbana longaphansi kwa-18 akulalwa naye ke mlaleli ke sikubuka ke lokhu sibuka letindzaba tekuthi ke bantwa bethu batikhanza vele sebasengodini ukuthi ke sebatsandzana nabo abantu labadzala dinenge tinto letendekako umbana nakasatsandzana nemuntu lomdzala ngoba esikhatsini lesiningi loyo mntwana umkhanza ukuthi vele ungumntwana lotawuthi ngekutfola letinto lakatfolako udise ekhaya uyofida abadala abahlele ekhaya nobe ungumntwana lofuna ukuthi naye athenge tinto letitamenta ukuthi akwati ukuthi naye abonakale angumuntu ebanganeni letinto leto tihambe umntwana bese tiphindze timfake engodini ngekuthi ekugcineni kwakukonke loyo muntu lomniketa leyo mali naye ekugcineni uyafuna ukubhadalwa ndlela thide and ekubhadaleni kwakhe ngaleyo ndlela esikhatsini lesiningi lo muntu loyo ubhadaleka ngekuthi alale nalomntwana ulala nje nalomntwana lo mntwana ngalokuthi phela nawubuka ukuthi umuntu lomdzala lothandzana nemntwana sekunetinkinga tekuthi sekukhona lonemandla kunalomunye unemandla ngekuthi vele mdzala ngengcondo unemandla ngekuthi yena futhi okhokha imali unjalo nje unemandla nangalokuthi vele nje ngokwemdalo esikhatsini lesiningi ukhanza ukuthi vele kunaleti mfundziso letikhona la kubantu labadzala emakhulu thina emadvodza kwekuthi vele umuntu wesifazane ngumuntu lengiyena ngifa ukuthi ngiyambona noma ngumuntu lengadike ukuthi lona vele ngewami ngaleso sizathu ke ukhanze ukuthi vele esikhatsini lesiningi lo muntu lomdzala sotakwendisa lo mntwana tinto ukhanze ukuthi nale tinto la atendisa lo mntwana kutinto lo mntwana bengakalungeli ukuthi sotawucala atende esikhatsini lesiningi ke siyati ukuthi nangabe sekuyangeneko sekungena kule tasekamelweni umntwana lomncane angeke akwadi nekusho kwekuthi ke nangabe sesiyaqala lendlela kungcono ukuthi simane sitifikele phela simane sigcoke ijazi lemkhwenyana angeke ngobe la yena vele already sekunale nkinga yekuthi lo munye sonemandla kunalomunye so indzaba yebo negotiation of condom use noma ukuthi akwadi ukuthi atise lijaha ukuthi phela nangabe sesitangena ecasini asimane ke sibambe lelo jazi lemkhwenyana akukhona lokuthi kwendeke ngoba vele ude lamandla kangako siyadi ke futhi ekugcineni kwakonke ukuthi labantwana ke laba uyakhanda nalokuthi ekugcineni ngalokuthi sengumntwana vele losasheshe waqala lokuthi angenele lendlela yokuthi alale so uyawuhamba futhi abe ngumuntu lolimalako ulimale umntwana alimale ukhanze ukuthi labanye vele ngalokuthi isystem yakhe noma lo mtimba wakhe busengakalungeli ukucala letinto so uyahamba naye umntwana so uyonakala lokunye futhi ke bantwana bakhanze ukuthi ke so phindze futhi loyo mntwana so uyahamba futhi uthola netifo letitsite ngoba lo muntu amdzala nje ahlalele nalo ahlalele lo mntwana asathi lokuthi labanye labakhona ngemuva bangaki so vele ekugcineni kwakonke lo mntwana usengodini saphindze sabuka futhi evikini leliphelile ukuthi ke lokunye lokuphindze kubangela abantwana ukuthi bakhulele kuthi ukhanze ukuthi lo mntwana vele ude nalendlela yokuthi angathola letinto labantu labangakwadi ukuthi bamsite ukuthi atati letindzaba ukuthi nangabe sekwendekile so iqalile lendlela utifikela kanjani siyadi ke ukuthi
esikhatsini lesiningi nanikhulumisa abantwana sibakhulumisa letikolweni ukuthi nangabe sewumuntu osavela iqalile lendlela sekufanele lokuthi saluvakashele esibhedlela utakwazi ukuthi uthole isito lekuthi udivikela kanjani ukuze ukuthi ungakhulelwa esikhatsini lesiningi ke bantwana bayasho ukuthi awu ngona ngeke base baye ekliniki labo nesi batabathatha bababhekisele nale lokusho ukuthi banako lokwesaba because ekugcineni kwakonke nanesi ahlele esibhedlela ungumntali vele uba nako lokubuta ukuthi usesemncane kangaka wona so iqaleleni lendlela lokufuneka ngaba kwayicala ngakho ke vele ngalokuthi ke kude letindzawo labangaya kuto letingitona ti-child friendly noma tingitona tikwati ukuthi timukele umntwana ukuze ukuthi athole lelo sito esikhatsini lesiningi vele bantwana bathola basengodini sabuka nalokuthi ke lokunye ukuthi bantwana vele abafundiseke bete letimfundiseko noma bafundisekanga ngaletindzaba ukuthi ingabe vele nangumntwana utiphatsa kanjani nangabe sekuyenteka sekunelishintsho emtimbeni kusuke kwentekani nekuthi tiyinto ingoti letendekako nangabe sekuvelelwe kuletinto leti sekucalile umtimba uyashintsha sekwenteka tinto nayintombatana esikhatsini kude umuntu lokwati kubaluleka lokuthi sekufuneka bese batiphatsa njani kuze ukuthi batawugwema lokuthi batikhanze bakhulelwe sabuka nendzaba yokuthi bantwana labanye bahlede emakhaya vele bede ebudlelwane nebatali ukuthi noma ngabe sohlangana nenkinga letsita kwathi ukuthi ayobuka etakumtali ukuthi kwentekani bede nje indlela yokukhulumisana futhi banjalo nalabatali abasibo batali labakwathi ukuthi babakhombise abantu ababo luthando lokuthi loluthando luyini ngako vele bese bantwana batikhanza baphuma la khaya abofuna luthando ngaphandle lokhanza ukuthi lelo thando ke selithando lelitamfaka engodini lombana atikhanze sekakhulelwa sabuka futhi indzaba yokuthi ke labanye bantwana bayakhulelwa ngendzaba ukuthi badla tidzakamizo banatha netshwala siyathi ke ukuthi umuntu lodla tidzakamizo nomuntu onatha etshwala ngambule ingqondo ayibese ayisacabangi kahle ukhanza lo muntu usekenta tinto letingendiki umkhanzi umuntu usewahambile walala nemuntu emva kwalokho kusasa akasakhumbuli ukuthi kwenteke sabuka nendzaba yokuthi ke labanye kukhetha bangani labangasibo bangani labanemaplani lamahle bangani labatamthatha umntwana bamdukisa bamfaka eligangeni atikhanze sekakhulelwe saphinde sabuka ukuthi lokunye abantu bethu batikhanza basengodini ngalokuthi indlela abasibo bantu labatatiko lokuthi mbambamba bona kuyini labakufunako empilweni bantwana labede emaplani ekuthi ngabe njengaloku ngisesikolweni ngifuna kususa ini ngekufundza kwami ababede futhi nekuthi ngibuke ukuthi ngifuna kubhekaphi futhi ezisikhathi siyaqhubeka likusasa lami ngifuna lifikephi ngako tonke letinto leti kuyenteka lokuthi vele umntwana sekatikhanze vele sekakhulelwa manje ke ngambule ke sesiyabuka ukuthi ke sekwentekile konke lokhu lo mbana sokhulelwa nathi tinto ngibekile ukuthi kubangelwa yini lokusakhulelwa kuyini ke esikhatsini lesiningi lotawukhanza ukuthi ke lo make lo ngumntwana sokukhulelwa lakatawuhlangabetana nabo asesekhulelwe Asibonge Mkhwanazi. Empeleni kukhulelwa kwabantwana esikolweni kusehlakalo lesikhulu. Nangikhuluma ngekuthi kusehlakalo lesikhulu akuthinzi lo mfana yena yedwa. Yebo kona namuhla sitawubuka lo ukuthi umfana uthinzeka kanjani la asakhulelwe. Nebatali balomfana bayathinzeka nemango uyathinzeka kanjalo nelive lonke liyathinzeka ngekukhulelwa kwabantwana vele sehlakalo lesi umfana ke nasakhulelwe Mkhwanazi esikhatsini esiningi ubese sowuvele uyayekela nalapha esikolweni yebo siyathi ukuthi uhulumende sowushito ukuthi bantwana ababuyele bafunze noma badethwele kepha ke inkinga ngike ngabeva nje ngaba semhlanganweni wabo head teacher ngabona ngabuva lobulukhuni labathi badibana nabo bantwana labachubeka kunekufundza sebadethwele ngoba lo mfana loyo uhlala anetinkinga letiningi ukhanze ukuthi sekufuna kunakeke yena esikhatsini esiningi lalabanye bantwana sebayalimala nabo kule mfundo yabo lesinye isikhathi ukhanze ukuthi sekufuna head teacher mphuthumise ingoti lekhona lapho ukuthi labantwana ngete watata imbamba letinyanga tabo tekubeleka ngoba kuyafihlwa thole kusomphuthumiswa nje head teacher uthi umphuthumise esibhedlela kanti vele umfana so tawucala ngumhelo so ukhanza ukuthi sekutawumsuka khona la emotweni basaya lesibhedlela so ngileto tinto lokhanza ukuthi bade saba bo head teacher vele ke bona bajatshuliswa ngiloko ukuthi
hayi ukuthi kuyalapha kunconotako ukuthi lo mfana vele ayekele ayohlala ekhaya aze abeleke akhulise umfana wakhe kahle kumkhana buyi lokwentekako ke mkhwanazi lapho le siyathi ukuthi abantwana nabasesikolweni balungisa likusasa labo likusasa labo ke ukuthi ke bafunze kuze batothola imisebenzi lemihle uma ke lo mfana sayekele la esikolweni lokho sekuyashabalala sota ukhanza ukuthi esikhathini esiningi bancane labantwana labagcine babuyile la esikolweni baphumelele incumbi yalabantwana ukhanza ukuthi bese sebahamba ke ngenxa yetinkinga letiba khona ukuthi manje sekufuna nabo bayotizamela impilo sebahamba ke sebacashwa la utawukhanza ukuthi uhola imali lencane khona futhi usebenta kusuka ekseni lize liyoshona kude nale mali ayiholako ukhanze ukuthi sebo kitchen girl noma ke setidzandzane letisita bomake lapha emakhaya naso usebenta lo msebenzi loyo mkhwanazi inkinga yakhona awunanyonyane umuntu nje uyaticabangela ukuthi utakubhadala malini kude la ungakhala khona wena uyakutshela umuntu ukuthi utawasha ke ukwashele ngisho nababo wakhe timpahla bantwana bakhe ufuna ukuthi ungalali bangakalali babe badle kahle akude nemali lokukhanza ukuthi naso uyekele phela la msebenzi into awuphuma uphethe yona akunadlela ndvongeni umuntu nje ngesizathu sekwekuthi phela vele wahluleka lokuduna kanjana lokubeketela lapha esikolweni wase ujaka umdzaka umfana ke lokhule kahle wafundza kahle uyawuthola lo msebenzi lomuhle mkhwanazi ukhanze ukuthi lo msebenzi wakhe unabo medical aid kunemali yekutichaza nabo graduate nakaphuma lo mfana la nanjaneni kulowo msebenzi kukhona laphuma nako akuphethe nemathuba nje lamahle na umfana usebenza umsebenzi lomuhle ukhanza ukuthi nendiza singazange sesigibele esibatali bakho wena soyakhona ukugibela indiza uniketiwe nemali oyoyidla lephambili konke lokhu tintfo letinhle tekuthi bantwana ngosambatali asibasite bangaluzwa kuletintfo letinhle futhi ke mkhwanazi kuyivama ukuthi nangabe lo mfana asheshe watala ana 14 years utawukhanza ukuthi ke nalona latamdala nangabe nje njombatana naye utawujike atale ana 14 years so ukhanza kubantu kuthiwa bogogo banabo 32 years akusiyo into lenhle lena batali asikucikilele nje ukuthi bantu bethu bangangeni kuleto tinkinga leti lokunye ke mkhwanazi ukhanza ukuthi ke ubese uyabandlululeka phela umfana losatele singakafiki isikhathi noma sesesikolweni kwabona laba lafundza nabo abasamthathi ngaleyo ndlela sebambhala emabhodini sebamhamba bamkhuluma kabi bamnikete amagama lathide kanjalo nasekhaya nje naye so uhlala anginomfana lokuthiwa lihlongandlebe akasakhona ukuphumela ngaphandle odlala nalabanye futhi ke lokunye lokufanele ukwazi mkhwanazi ukuthi thina simaswati lapha emangweni nje nakumenyetwa emphakathini kumenyetwa ngemabutho likhona libutho letimbali kunemajaha kunelithango wena kube suba kuphi ke nasekubitwe nje timbali kubitwe lithango akude lapho utholakala khona wena aze ngakhumbula umufi imbhokane athi ngumshwedla loyo lelo gama ke akusilo ligama lelimnanzi batala sikhutha asikuthakasele lokusita abantu bethu bangaze bafike kunatinto nati nasesontweni lesontweni lapho ngawumukeleka khona ukhanza ke ukuthi kulikhulu nasesontweni ngoba bazalwane vele balikhuni esikhathini esiningi la nasesontweni phela kunetinkonzo talabasha kunetinkonzo tabomaki kunetinkonzo tabobaba wena sawungenaphi ke lapho ngoba phela awusangeni kulabasha awungeni kubomake so umuntu nje usemkhathini indzaba yakho ayisakhulumeki kahle so asikuzameni batali ukuthi bantu bethu vele sikhuthale lokubafundzisa
singaze sikhanze ukuthi sebangene kunatinto nayo ukhanza ke ukuthi nasesikolweni kusafundwa lo mfana lo munye utawukhanza ukuthi bekungumfana lophasa kahle kwenteke lokukhulela kumthola usaqala lo mnyaka siyalathi lirecord nalo mfana ukuthi ngilelihle ekuhambeni kwesikhathi ukhanza ukuthi lo mfana manje so uyehla la esikolweni kufunza kwakhe sekuyehla labanye abantwana bahlala bajabulile bayafunza yena ke soyacela manje uyakhathateka akasakhoni lokuperforma kahle la esikolweni ngaloko ukuthi dinenge letinto la saticabanga manje asekhulelwe nje so udliwa ngumzwangedwa lo mfana uyacabanga ukuthi engcenye na boyfriend nje uzamile phela ukuthi amtshele ukuthi naku sekwenteke ukuthi wasuka leso singane sakhe sagcuma sahlala lapha ngoba siyabathi bafana banako lokhu bese bayana njana sebayaphika kanti phela bebabonakala abakanye kanye futhi ke nayo le policy yaka education iyasho mkhwanazi lokuthi bantwana abachubeke bafunze kepha kulukhuni ngoba nalabo thishela baba nebulukhuni bekufundisa lo mfana nabo ukhanza sebakhuluma emagama labathide lapho sebafika baqinisuka khona kulomfana akusabi into lenhle kakhulu kulomfana lo mfana futhi uyachubeka ahlukubetwe ngulomfana nje ekokuthi phela lo mfana utawudzinga ukuthi abe nemali asetethwele nje nekuthi ahle aya esibhedlela kanje kusikude la ayithatha khona le mali utayithola phi kuya esikolweni sekuvuka bo BP nema ulcers umfana omncane akasakhona ukuthi anaka umsebenzi wakhe wesikole sohlala njalo adliwa ngumzwangedwa naletisu phela bathi fihla banjalo nje nakubafana ke kukhona lokubese kuba khona lokukhathateka ukhanze ukuthi ke nala sikolweni lo mfana ngithi yena uyachubeka nekufundza lesingane sakhe sesilekhaya labo thishela ke bahle bamkhumbuta athi hey wena nawe utawuyekela la sikolweni uhambe uyosebenza utokondla umfana wakho nalo mfana ke letinto leto tiyamkhathatha futhi ke umfana ukhanza ukuthi noma nga umphikile lesizwe nase bamtshela nje bachamuka netindzaba ukuthi hey sibone lo mfu wakhe asahamba nabani iyasuka indzaba umfu lomduna ke vele unesikhwelele esibi naye ke lo mfana kuyamkhathatha into lenjengaleyo soda ukhanza futhi nekwakuthi ke kuloku nje ngithi angikufake nako umkhwanazi phela kwemisa kwemfana ngoba ngumfana lona sekufuna kubuke lokuthi kufike njani uyawukhanza ukuthi engcenye uhlukubetekile ekhaya kumbe uhlukubete umbaba wakhe walala naye noma ke ngubhuti noma bomalume noma ngithishela noma bafundisi tonke letinto leto kufuna bese tiyabuketwa phela ngokuthi umfana vele lo sesikolweni akungabhekeki ukuthi angatethwala kuze kutobonakala ke ukuthi kwendekeni sekuyangena ke nalilahle labo Sodovu nangabe kuyabonakala ukuthi umfana vele ulelwe ngumfu lomdzala noma ke nguyenzanga yakhe kodwa vele lelilahle likhona lisebenza lokho futhi ke sigcizelele ukuthi ngekwemthetho vele umfana akalali akalali nakade ethwele nje umfana vele uthi lo mthetho sowudlwenguliwe sekufuna angene eSodovu lokunye ke mkhwanazi lokwendeka kulabantwana nase batethwele lo mtimba walomfana usesemncane usengakavuthwa awukakhuli kahle ukuthi sangathwala umfana lokho ke ukhanza ukuthi ke noma sakawubeleka lo mfana sekuba netinkinga ukhanze ukuthi ke lo mfana nakathi uyobeleka kwenteke ukuthi lo mfana lamethwele mkhulu sekudzinga ukuthi ayohlindwa athungwe lona lothwele lo mfana lo sesemncane lesinye isikhathi ke nasikhuluma ngekuthi so umikiswa le theater uyohlindwa kuze tokhokhwa lo mfana nalapho selidayisi nje kwecala ngoba na uya etheater
kunemathuba ekuthi ungabuyi noma ubuye. Phindze lokunye futhi lo mfana vele uyahlukubeteka nekutempilo kakhulu ngekokuthi uma nje sekade ethwele kusho ukuthi bekalala angativikeli beyingasebenzi noma ikhondom. Netifo ke uyatithola umfana labogcinsula umfana lolala angakasebenzisi ikhondom. Ukhanze ukuthi kuletifo kunaleti letingalapheki letifaka bo-HIV. So yophila nako impilo yakhe yonke lowo mfana. Letinye taletifo mkhwanazi tiyelapheka. Inkinga ukuthi ungumfana. Nangabe lesingane sakhe singamniki le mali. So utawukwenda njani? Futhi ke naletisu bayatifihla. So utawukhanza ukuthi lo mfana uhlala nalesifo lebe singalapheka mane ke ngalokuthi uthi imali akasakhona kuye esibhedlela. Lesifo ke sesigcina sesidala inkinga la mtimbeni wakhe. Kuthi mzukwana ayobeleka kungenteka ukuthi kufe lo mfana noma sale kufa yena. So ngiloko mkhwanazi ikakhulu lokubhlungu ngalokuthi ngalokukhulela kwabantwana sithi sehlakalo nje. Bengikhulumile ke ngasho ngathi mkhwanazi kunengi lokuthinsekako but ngibuka nako kwemfana nje asengibambe lapho. Cha asibonge mdingane. Njengalo uyikhulumisa nje ngambule. Nami khona lengithi nangithi ngisakubuka lapha ngisafunza. Ngakhanza lokuthi esikhathini lesiningi vele laba betempilo bayagcizelela kakhulu ekutheni tinto letivame ukuthi tilandzele lo make longena angimake lomncane. Vele bona baba bantu lokuthiwa bananawo lokuthiwa i-high risk pregnancy lokuthi lokukhulela kwabo kona kunisebungotini kakhulu. Ikakhulu ngokuba ukhanza ukuthi labantwana bagcina vele sebananawo lokuthiwa bo high blood pressure lokuthi umuntu vele sowaphathwa ngilokwe BP asesemncane and vele nangabe kuyendeka lo mfana so uyawungena le theater noma sekufuneka ukuthi ke abe ngumntwana lo seka deliver noma lo seka tekwathi ke ukuthi akhokhe leyo mfana. Kuvamile lokuthi kube nenkinga yokuthi esikhathini lesiningi bese sekuba nekuthi ke manje bodokotela sebayabuka ukuthi ingabe vele sengibani lo uyawuphila emkhathini olabili ngoba siyathi ukuthi umuntu nangabe kwendeka sekabeleka waqala iBP yakhe yenyuka sekunetinkinga letikhona noma yaze yehla kakhulu sekunetinkinga letikhona. Sidaba nenkinga yokuthi loyo mntwana ingabe utawuphila kanjani noma loyo mntali ingabe utawuphuma yini letafuleni la kubelekelwa khona. Kuyindzaba lenkulu kakhulu leyo. Futhi ke bachazile lapha bodokotela nabakhulumisa letempilo bathi kuphindze kube nenkinga yokuthi esikhathini lesiningi labantwana badala abantwana singakafiki lesikhathi. Umntwana kufuneka ukuthi atalwe nakuphela emaviki lang-40 lo 9 months loyo lokugcwele. Kodwa esikhathini lesiningi bantwana labancane baqala kudala abantwana emavikini langemashumi lamathathu 30. Lokusho ukuthi vele lo mntwana utawuphuma premature. Losho ukuthi lo mntwana uphuma singakafiki isikhathi sakhe. Umntwana ke lophuma ngakafiki isikhathi sakhe naye sowusengotini lenenge ngoba usuke angumntwana lo sengakakheki kahle ukuthi abaqine ukuthi ke angakwadi ukuthi athivikele kuleti tifo letivame kuvela nje noma ngabe kunini. So vele kuyingoti kakhulu ukuthi umntwana lomncane akhanze akhulele. Lokunye futhi ke lesikubonile esikhathini lesiningi labantu abethu bathi bakhulele babancane sekufikile letinto leti bese ukhanza ukuthi kulesimo sakhe noma kule system yakhe kulomtimba wakhe ukhanza ukuthi sekuvela tinkinga tekuthi ingati yakhe seyiya ngekuthi bese bathi ke bathi labanye ingati yakhe bese iyema ukuthi ikhicite ioxygen lo moya longena sokuphefumula lo moya lo kwade ukuthi ukwadi ukuthi umuntu achubeke. Ukona ke nakungesilungu labathi ngama red blood cells lo lokungona kukhicita le oxygen lamtimbeni lo khanza ukuthi ke kona vele nangabe akusakwendi lokho bese bathi ngesilungu anemic lokuthi ke awusakwadi wena ukuthi uproduce kahle ingati yakho lenaye lo moya lofuna lomcobo. Ngaleyo ndlela ukhanze sosengotini ukuthi ke ungendlula emhlabeni. Kanjalo futhi ke
esikhatsini lesiningi labanye abantu abethu njengalokubusho ukuthi bayisaba nalokukhuluma nalabadala kwekuthi bakhulelwe bagcina sebahambe bayabona labo make bale emahlathini labafike basame khona khokha letizo lokhu ngikona kuyingodi kakhulu evele bantu bayandlula emhlabeni ngekuthi uhambile wayokhokha sisu ngendlela lesingasiyo ngakho kumcoka ukuthi bantu babethu sibadali asibanake sibalandelele ukuthi ingabe simo sabo sime kanjani ikakhulu nangabe nawe ungumdaliso uyasola ukuthi ke kukhona lokungasahambi la kahle la mlaleli isikhathi sethu sesiphelile tindzaba kadiphele ngaso sonke isikhathi sihlala sithola lwati lolusha mayelana netindzaba ukuthi ingabe sibasita njani labantu abethu ukuthi bangakanzi basengodini yokukhulelwa ngamvule angunikete lithuba ukuthi uvalelise umlaleli asibonge mlaleli kungaba kukhuthaza vele kubatali ukuthi ababanake abantu ababo bakhulume nabo basesebancane bangakhulumi nasekuvele sekubonakala umonakalo nasemangweni isikhuthaze boba betikhulu ukuthi abavule tandla nabo baphose like ezivivaneni bagcizelele ngalesehlakalo sekukhulelwa kwebantwana ukuthi nabo bavikele kungendeki mlaleli soshilo ngamvule siyinhlangano yakanathik siyinhlangano lebukile tona letindzaba siyinhlangano futhi lesikhuthatekile kakhulu kwekuthi ingabe lelive lethu siyawufika njani lapho khona siyawukhanza ukuthi seside bantwana labakhulelako basesebancane kodwa-ke siyinhlangano solo siyachubeka sithi siyafundzisa emakhaya siyabazama abantu abethu bekuthi batikhanze babantwana